Di onli tin we mi de tɛl William, with all due respect, we a bin klas as one of the outspoken young guys out there, yu no, wit dis in submission, Mr. Williams, a op se yu go lisin to dis bikɔs a tag yu directly. I nɔ mek ɛni sɛns anyway. Bikɔs Dr. Samura na a single-handed pɔsin na wan gren. Aw di wan ol pati go go sidɔm, dɛn bin dɔn sɔspɛkt ɔl dis nɔnsɛns we yu dɔn tɔk so. Aw dɔktɔ dɔn go na chɔch, i dɔn go sidɔm wit Maada Bio, dɛn dɔn go gri. Di pati bin dɔn sɔspɛkt ɔl dis rɔbish. Dɛn dɛn sidɔm, dɛn sɛt mɔt, dɛn lɛf Dr. Samura in wan gren. I de tek di wan ol pati go put am insay gɔta. Way mek dɛn ilɛkt dɛn pan dɛn pozishɔn dɛn de? Way? What kind of leadership, what kind of executive leadership is this? If Dr. Samura ɛnd ɔp as yu de klem rayt naw, i ɛnd ɔp fɔ tek dis pati ɛn ɛnd am insay gɔta lɛk aw yu de se so rayt naw, na una ɔl kɔntribyut. Na una ɔl kɔntribyut. Na una ɔl. Una ɔl na traitors dɛn, una ɔl na betrayers dɛn. Una nɔ gɛt natin fɔ tɛl Sierra Leoneans dɛn. Williams, way una bin sɛt una mɔt? A gɛt ay rɛspɛkt fɔ yu. Bɔt way una bin sɛt una mɔt, una si dis kayn devilish tin de apin, una nɔ bin ɛva kam ɛn tɛl Dr. Samura se i impɔsibul. If yu nɔ want fɔ bi prɛsidɛnt, wi gɛt deputy flag bearer. Wi nɔ gɛt prɔblɛm. Wi de ilɛkt am. Na di momɛnt de sɛf una fɔ no se Dr. Samura dɔn du anti-party activity. Immediately, dɛn fɔ pitishɔn am. Bɔt na tide dɛn kam tɔk am. William, na nɔnsɛns yu de tɔk. I'm sorry, but you are saying trash. Sierra Leoneans dɛn nɔ go lɛf una. Una go ɛn rɛjista una padi dɛn, una sista dɛn, una brɔda dɛn, una bootlickers dɛn rayt naw fɔ lɛ dɛn kam ilɛkt una bak ɔ fɔ lɛ dɛn kam ilɛkt dis ɛgzɛkyutiv. Bɔt Sierra Leoneans dɛn nɔ go ɛva lɛt una go scot-free. Wi nɔ gɛt prɔblɛm fɔ lɛ di rɛjistreshɔn de go simultaneously with the ongoing 2023 election. Sɔm ɔf wi nɔ gɛt prɔblɛm wit dat, but we just want the right thing to be done. If Dr. Samura se i nɔ want fɔ bi prɛsidɛnt, lɛ i lɛf, lɛ i kɔmɔt. Una pul am, lɛ dɛn pul am. Una mek am pɔblik, lɛ di wan ol wɔl no. Lɛ di grassroots dɛn no. Yu go si if di grassroots dɛn go fala am. Bɔt na tide dɛn kam tɛl wi ɔl di rɔbish da. Oke, let's say yɛs, ɔl wetin yu dɔn tɔk so na tru. Naw wetin di pati fɔ du? Dat di big kwɛstyɔn fɔ yu, Williams, ɛn di ɛgzɛkyutiv we de tray fɔ, I don't know, we de tray fɔ difɛnd na ya. Naw let's assume se, lɛ wi gri lɛk aw yu tɔk se, dɔktɔ dɛn dɔn go sidɔm na chɔch, oke, dɛn dɔn gri ɛn Bio fɔ se lɛ Bio kɔntinyu. Which of course, wi pati ɔ Sierra Leone, nɔto wan gren rilijɔn gɛt am. Nɔto wan rilijɔn gɛt am. Talk less of di pati, nɔto wan rilijɔn gɛt am. Naw dɛn dɔn go du so. Naw di pati, wetin de du? Di pati dɔn win. Nɔto Dr. Samura win o. Dis ilɛkshɔn o, na di pati win. Ɛn Sierra Leoneans dɛn, na dɛn win dis ilɛkshɔn. Naw wetin di pati go du? Dɛn go lɛf da winin de go scot-free? Di pati fɔ lɛf da winin de go scot-free? Dɛn de wet fɔ 2028? Dis na di kwɛstyɔn fɔ yu naw, William, ɛn di ɛgzɛkyutiv we de difɛnd. Una dɔn kam bigin tɛl wi wetin bin dɔn de apin, we una bin fel fɔ atak, yu no, ɛn pervert am. Naw tide di kwɛstyɔn fɔ yu ɛn di ɛgzɛkyutiv we de difɛnd. Naw wi dɔn no se Dr. Samura nɔ bin want di lidaship. We una gɛt fɔ bring proofs of. I know that. Una gɛt proofs of. But the question is, dis winin we Salone pipul dɛn dɔn win tru di APC political party, wetin di pati go du? I go lɛf dis winin, lɛ i go scot-free? Lɛ i go to dis heartless killer we dɔn kil fɔ wi pipul lɛk Evangelist Samson, Matron Hawa, to name but few. Di pati go lɛf ɔl di kilin dɛn de kil inosɛnt pipul dɛn na Pademba Road. Harmless pipul dɛn. Di pati go stil kɔntinyu fɔ lɛf dis winin to dis heartless killer? Una ansa mi ba.